Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи адырраҭара «Иҟоу иану». Сара, Арифа Қаԥҳа, ишәзеизызгеит аинтернет аҿы зегь реиҳа излацәажәо атемақәа, изхәаԥшуа авидеонҵамҭақәа, Facebook, Instagram алаикқәа уҳәа егьырҭгьы аинтерес зцу ажәабжьқәа. Шәааи, нас ҳалагап. Зегь излацәажәо теманы иҳаҩсыз амчыбжь азы иҟалеит Урыстәыла еизго амилаҭтә ашьапылампыл асразы акоманда Европа ачемпионат аҿы рыхәмарра. Агәыԥ алҵразы ари акоманда аиааира агара акәын Уельс ҳәа иҟоу Британиа ду иалоу акомандаҿы. Аха уи зыҟамлаӡеит, аурысцәа ари ахәмарраҿы 3:0 ҳәа иаҵахеит. Ари атемоуп Рунет ҳәа изышьҭоу, даҽакала иаҳҳәозар, урысшәала ицәажәо аинтернет ишьҭыхны иамаз амчыбжь аҩныҵҟа. Миллионҩыла Урыстәылатәи акоманда иадгылаз ауаа ирӡаӡомызт шаҟа ргәы ԥнажәаз ршьапылампыл асцәа Европа ачемпионат аҿы рыхәмаршьа. Афутболистцәа ирықәыӡбон аспорт журналистцәа, егьырҭ аспортсменцәа, аполитикцәа инадыркны зегьы. Ишԥаҟалеи абас Урыстәыла дуӡӡа 11-ҩык ашьапылампыл асра зылшо аспортсменцәа азымыԥшаауа, рҳәон аинтернет аҿы ауаа. Избан аԥара меигӡарахда изауа аурыс шьапылампыл асцәа ахәмарра бзиа ззаадмырԥшуа ҳәа азҵаара ықәзыргылозгьы убарын. Ажәакала, ари атема аинтернет ишырҳәо еиԥш иԥнажәеит. Уигьы зыхҟьаз еилкаауп, ауаа ргәыӷрақәа лҵшәадахеит, дара азыԥшын ркоманда зынӡа даҽакала ачемпионат аҿы рхы аанарԥшып ҳәа, аха макьаназы ус изыҟамлеит. Ашәҟәы ҩызоуп, дырра рҳагоуп ҳәа апоет ииҳәаз ацәаҳәақәа иахьатәи аамҭаз иацәхьаҵны иҟоу рацәаҩуп. Уажәы зегьы ҳаазқәылаз ателербага ахәаԥшреи аинтернет аҭалареи хҭакны иҳамоуп. Убри аҟнытә, хымԥада, угәы шьҭырхуеит ауаа, еиҳарак аҿар, ашәҟәы аԥхьарахь ихьазырԥшуа аԥшьгарақәа анцәырҵлак. «Амчыбжь асахьа» ҳәа иалаҳкааит абри ижәбо афотосахьа. Иара аҟны ижәбоит «Аԥсуа лакәқәа» ҳәа хьӡыс измоу иҿыцӡоу апроект аӡыргара. Ари апроект еицырхәыцит ааигәа Facebook аҿы иаԥҵаз ашәҟәқәа раԥхьара бзиа збоу зегьы ргәыԥи аиҿкаара Кьаразааи. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәыҷқәа ирзаԥхьалоит еиуеиԥшым аԥсуа лакәқәа, асахьаркыратә литература аҟынтәи ацыԥҵәахақәа. Иаҳҳәап, Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа Баграт Шьынқәба ихьӡ зху апарк азааигәара ахәыҷқәа рзыҳәан алакәқәа дрыԥхьахьеит апоетесса Гәында Сақаниаԥҳа. Ари аусмҩаԥгатә ахь изҭаху зегьы рхәыҷқәа рыманы инеир рылшон. Аиԥш зеиԥшу аусмҩаԥгатәқәа шьҭа лассы-лассы имҩаԥыслоит. Иазгәаҭатәуп Аҟәа адагьы ахәыҷқәа ашәҟәқәа рзаԥхьара шымҩаԥыргахьоу изныкымкәа Пицунда ақалақь аҿгьы. Уаҟагьы ари аус азҿлымҳара ду аиуит. Ааигәа адунеи акинотеатрқәа рҿы ицәырҵит апремиера ҿыц. Акиностудиа Disney Pixar еицҭрыжьит «Дори дыԥшаауа» ҳәа хьӡыс измоу амультфильм ҿыц. Ари амультфильм иахылҿиааит уаанӡа ахәаԥшцәа рыбзиабара иаԥсахахьаз, апремиа Оскар зырҭахьоу амультфильм «Немо дыԥшаауа» захьӡу. Аха амультфильм ҿыц аҿы фырхаҵа хадас дыҟоуп аԥсыӡ Дори. Лара асиужет ала афильм аҿы лҽазылкуеит лҭаацәа зусҭцәоу аилкаара. Афильм атрейлер аинтернет аҿы ианцәырҵ ашьҭахь мышкала миллионҩык ауаа ахәаԥшит. Иахәаԥшуа изларҳәо ала, иара хазыноуп ахәыҷқәа рзгьы, адуцәа рзгьы. Dory. Dory? Dory, it's the middle of the night. Dad, Dory's sleep swimming. She's talking in her sleep. Dory says a lot of things in her sleep, okay? Hand me the ratchet wrench so I can fix it. But Dad, what if she starts sleep swimming again? I'm sure this was a one-time thing. So can we just all go back to... Dory? Dory! Dory! I remembered something! That's not possible, is it? Okay, is it like a picture in your head? And then you think I've seen this before? I just used the word before, which means I'm remembering something. What was I talking about? Somewhere. My family! They're out there somewhere. I have to find them. I remembered something important. Something important? What? Something about a clam or... No. No, an oyster. No. Mollusk? No. Something? No. I don't know. No clam. No more sailing. Адунеи реиӷьӡа афотоҭыхҩы Аԥхьаҩцәа ирхыԥхьаӡалоу «Стамбыл абла» ҳәа лассы-лассы иззырҳәо Ҭырқәтәылатәи афотоҭыхҩы Ара Гиулер иҿцәажәара лыллыршеит ажурналист Вика Думааԥҳа. Иара 88 шықәса ихыҵуеит, дынхоит дахьхьыз Стамбыл ақалақь аҿы, ажурналистикеи афотоҭыхреи иԥсҭазаара рызкуп 66 шықәса инареиҳаны. Ара Гиулер иусуратә ԥсҭазаара иалагӡаны дрыҿцәажәахьеит, иагьҭиххьеит хыԥхьаӡа рацәала инагоу ауаа, иаҳҳәап, Пабло Пикассо, Сальвадор Дали, Уинстон Черчилль уҳәа егьырҭгьы. Аха еиҳарак иара пату зиқәу, деицырдыруа дзыҟалаз иқалақь гәакьа Стамбыл иҟаиҵахьоу афотосахьақәа рыла ауп. Ари аԥхынразы Аԥсны акультуратә ԥсҭазаараҿы ирыцхә дуны иҟалоит «Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит» ҳәа хьӡы зызмоу афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәа аопера «Медеиа» ақәыргылара. Аоператә шәаҳәаҩы ароль хада ахьыналыгӡо ари аспектакль Аԥснытәи аклассикатә музыка абзиабаҩцәа ишдырбахо лҳәеит лара ателеканал «Культура» иалҭаз аинтервиу аҿы. Иазгәаҭатәуп Хьыбла Герзмаа Медеиа лроль азы ааигәа Урыстәыла иреиҳаӡоу атеатралтә премиа «Золотая маска» шланашьаз. Акритикцәа еицҿакны ари аопераҿы ашәаҳәаҩ лусура ахәшьара ҳаракы арҭоит. Ари ажәабжь заҳаз аинтернет ахархәаҩцәа ирҳәоит аопера Аԥснытәи ахәаԥшцәа ирбар шрылшо август 3 рзы. Убри аан макьана еилкааӡам иахьдырбахо. Изларҳәо ала, уи афилармониеи атеатр рыҩныҵҟа акәымкәа, ажәҩан аҵаҟа акәхар алшоит. Иахьа аинтернет аҿы иаҳԥылаз адаҟьақәа зегьы рҟынтә иалаҳкаарц ҳҭахуп Instagram аҿы иаԥҵоу Давид Џьапуа идаҟьа. Давид дҟазоуп, иара инапала иҟаиҵоит еиуеиԥшым амаҭәарқәа. Урҭ рахь иаҵанакуеит аҩны арԥшӡаразы аихатә маҭәарқәа, аҩнымаҭәа, аха еиҳарак инаҵшьны иазгәаҳҭар ҳҭахуп Давид инапала иҟаиҵо аҳәызбақәа рколлекциа. Еиқәысыԥхьаӡаз зегьы шәаргьы шәрыхәаԥшыр шәылшоит Instagram аҿы иаԥҵоу аҟаза идаҟьаҿы. Уи хыԥхьаӡа рацәала ауаа аҵаҩуп, аинтернет ахархәаҩцәа Давид иусумҭақәа рахь азҿлымҳара ду рымоуп. Иахьа Давид ҳастудиаҿ дыҟоуп, шәааи, ҳаиҿцәажәап. Давид, бзиара умаз. Давид, унапы злаку аус акыр ҵуама уаҿуижьҭеи, насгьы убрахь уназгеи иара аус ахь? Раифа, аиаша басҳәап, убри азанааҭ иалысхыз, убри иалхны салагоит ҳәа аусура макьанагьы вообще ааигәа сааӡамызт. Ус сҩызцәа, аҷкәынцәа ажьира аадыртит, иҳәозар, урысшәала художественная ковка, холодная ковка. Ну, снаргеит, аҭыхра бзиа збон, снапы кака-кака здыруан ду. Саланагалеит, мызкы-ҩымз аус рыцызуит. Нас иугәаԥхо уалагеит? Салагеит, аи, иара усгьы хәыҷык, шԥашәасҳәари, аҟазара ацуп, сгәаԥхеит. Уҟазараҿы узҿыԥшуаз усцәада? Ну, ҳазҿыԥшуа ҳәа усураҿ ҳара иҳамоу Ҭемур Ӡиӡариа иоуп, усгьы иӡбахә жәдыруеит, ишәаҳахьеит. Уи, аиаша шәасҳәап, аӡә далхны абри иусумҭақәа имана иааиҵо ҟасҵоит ҳәа салагар, ааҵара уи усгьы узааҵом. Ҳхала хәыҷык ҳаҿуп, ҳа ҳтәыгьы алаҳҵоит, иаҳбо, иаҳаҳауа. Уажә усҟан интернет ауп, уа ҳҭоуп, зегь ҳабоит, џьара акы иаҳгәаԥхо, еилыхны џьара кака-кака еицҵаны, уск алаҳхуеит. Аинтернет шәусураҿы ицхыраагӡома, излашәыхәои? Аиаша басҳәап, аԥхьа излаҳацхраауа уи аҭира аҿоуп, ахәаахәҭра аҿоуп, уажәы ҳара ҳус ҳахьаҿу аҳәызбақәа ҟауҵозар, џьара маҭәахәарқәа аҭаху, ара иҳазымыԥшаар, џьара Урыстәыла иаҳхәоит, ҳахәаԥшуеит ишаҟарҵо, иара атехнологиа иарбану иаҭаху, даара иҵаулан уахцәажәозар, иара ус аҳәызба ааҵарагьы мариаӡам, иаҭаху, ишаҭаху ҟаҵатәуп, аԥсуа ҳәызбоума, иара традициақәа амоуп, охотничий уҳәозар, уигьы иааҵатәу, ишааҵатәу удыруазароуп. Убри зегь хәыҷы-хәыҷла зны интернет ҳҭалоит, уа ҳахәаԥшуеит, мана ҳҩызцәа, ҳақәлацәа иаҳдыруа иҳацхраауеит. Уажә интернет азыҳәан иуҳәозар, ҩызцәак сымоуп, Урыстәыла инхоит, Англиа инхоит, Ҭырқәтәылантәи ауаа, ну, ҳаибадыруеит, ҳаицәажәоит интернет ала, еибаҳҳәоит ҳусқәа, иааҳҵо, злаҟаҳҵо, ишаҟаҳҵо, џьара зҵаарақәак ҳамазар, аԥышәа еимыжәдоит ажәакала. Убри азыҳәан даара иҳахәоит интернет. Еилкаауп. Сара убра адаҟьаҿы сахьахәаԥшуаз еилыскааит, аҭирадагьы, иаҳҳәап, зны-зынла убыс аҵаҩуеит аҳәызбақәа рзы, еиҳарак ауаа аҳәызбақәа ирызҿлымҳауп, избанзар иашаны ҟазарала иҟаҵоуп дара. Убырҭ ианразҵаауа зны-зынла аҭак ҟашәҵоит, урҭ аҭира азыҳәан акәӡам, ацәыргақәҵа ҟашәҵарц шәгәы иҭоума? Мап, ацәыргақәҵа уи макьана сагьазымхәыцӡац, аха зны-зынла, зны ҳауацәа ираҳҭоит, ҳҩызцәа ираҳҭоит, ргәы ҟашәҵоит. Ааи, ус иҟаумҵаргьы, нас иуҳәо ушьҭоуп, иантәазаауҵо, иантәазаауҵо ҳәа. Ҟауҵазар, сыздырам, ак ҟауҵозар, уи зынӡа аԥара, аԥара, аԥара уашьҭалар, ак узыԥшаауам, аха сыздырам. Ус зны-зынла ҳамҭасгьы ауаа ргәы шьҭышәхуеит, ҳамҭас ирышәҭоит, усума, шәҩызцәа? Ибзиоуп шәус аҿы ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәаргьы ҳдырраҭара шәхалашәырхәыр шәылшоит. Аԥсҭазаараҿы аинтерес зцу акы шәаҿызар, уи аинтернет аҿгьы иашәырбозар, иаашәышьҭла ашәҟәқәа шәекранқәа рҿы ижәбо адрес ала. Иахьазы абри ауп, аинтернет аҿы иҟоу иану жәдыра шәҭахызар, анаҩстәи ҳдырраҭара бжьашәмыжьын. Абзиараз.